Hai semuanya, balik lagi di channel YouTube aku, Tutor Official. Nah, di video kali ini aku mau share ke kalian tutorial gimana cara membuat efek suara Google di TikTok. Nah, buat kalian yang penasaran gimana caranya, langsung aja tonton video aku sampai selesai dan jangan di skip. Oke, kalau gitu langsung aja yuk kita masuk ke tutorialnya. Nah, oke, kita langsung aja masuk ke TikTok. Setelah di TikTok, kita bisa klik icon plus yang ada di bawah untuk mulai buat upload video. Kita edit video. Nah, misalnya di sini aku pakai layar yang hitam aja. Ini aku mulai record videonya. Oke, aku ambil 4 detik aja di videonya. Kalau udah, kita langsung checklist. Nah, untuk membuat efek suara Google, di sini kita bisa klik teks. Setelah itu kita bisa ketik teks apa yang mau diucapin sama suara Google-nya. Misalnya di sini aku contohin cara buat suara Google. Nah, oke. Kalau udah di sini kita bisa atur untuk jenis hurufnya. Ini kalian bisa sesuaikan aja sama yang kalian suka. Terus di sini kita bisa ditambahin gini juga. Kalau mau kalian ubah untuk warna hurufnya juga bisa. Oke, ini kalian sesuaikan aja. Kalau udah, kita klik selesai. Nah, oke, di sini kita bisa atur untuk ukurannya. Terus mau diletakin di mana juga ini bisa kita atur. Nah, untuk buat efek suara Google-nya kita bisa tap di bagian teksnya. Nah, nanti bakal muncul pop-up gini. Ini kita pilih yang text to speech. Nah, jadi di sini ada 4 opsi pilihan suara Google-nya. Di sini ada yang suara cewek dan juga ada yang suara cowok. Untuk suara cewek 2, suara cowok 2. Nah, di sini aku coba pakai yang Sinta dulu. Kita klik selesai. Nah, ini kalian bisa dengar ya untuk suara Google-nya. Ini suara cewek. Kalau kalian mau ubah lagi, kalian tap aja lagi di bagian teksnya. Dan di sini aku coba mau pakai yang suara cowok. Ini kita klik selesai. Nah, ini untuk suara cowoknya. Kalian bisa coba aja untuk semuanya, mana yang kalian suka. Bisa coba yang Ica, bisa coba yang Putra. Ini aku coba yang Putra, kita klik selesai. Nah, jadi gitu suaranya. Kalau udah, kita bisa edit lagi untuk video kita sesuai yang kita mau. Setelah itu, kalau udah selesai kita edit-edit, kita klik berikutnya. Dan kita posting. Oke, jadi itu tadi caranya. Caranya cukup simpel dan mudah banget untuk kalian ikuti. Nah, oke, itu tadi tutorialnya. Kalau kalian suka dengan tutorial yang aku buat, kalian bisa like, comment, share, dan subscribe channel YouTube aku. Dan jangan lupa juga buat nyalain tombol loncengnya supaya kalian selalu dapat updatean terbaru dari channel YouTube aku. Oke, cukup sekian dulu tutorial di video kali ini. Semoga tutorial yang aku share bermanfaat. Selamat mencoba and see you on the next video. Bye-bye.